Non malom APHLC lapen Congress angbong arlo arlo pen lamthama judunedetsi puthot APHLC aro klembangphu aphan Congress asongjapo Dorsing Singnar phone pen kether kehap kepadoponthu. Niphai ingkoi ra nerkep ajo tuve la porphai sirkep ra itim apor alang Dorsing Singnar abang nephan phone nangcall lo. Lasi konatsi dolo ik, phasa abang ke alang ne lam ningje me-o. Lasi ne pulo ne hemsi do. Lasi alang abang ako aphi nangpulo, bule nang arnisi nangtum APHLC ahin pen press meet kehang, athe hala dak Phuloni LAMPS along laso election aputhak alam nangtum press meet kehang ahut. Nephan kalili kalanglang nang-ebok, hemepi atangka pensi gari chenam, lapen ke job card apoisa pensi gari chenam, nang nephan lahai approve do ma, pu alang nangpu le he. Lasi ne pulo ne approve do. Approve do mane nangphan ipina mane ne sarpimar atum aphan nangvanpi nangji tame ne nangvanpi thek. Lapen ke job card poisa kecho apot ta ne nangvanpi thek. Ladak aphrang itum Congress dorap per ahut, na ke EM sir angno amatsi, Dhone Teron pu dak Tarabasa Rongpi asor, non ke forest alongsi alangli sai choklemdunlo. Setame anke ako laso pen aputhak apar tame, alangli ladak Kamartiso rong Mensing Bey tame alangliphan laso job card alam si alangliphan thenglo, lata tovar lo amatsi theng, lata neli ke approve do. Lapen ke hemepi atum approve abang ke lake pura lake pini amat lake thekdaklo, seta alangli abang pulo, hemepi apoisa pen chot ke ne 11 lakh 12 lakh atangka pen ne labangso gari ne chenam un-e ma, pusi alang pu le. Ahi ne pulo nang laso atangka nang cash le kipi kali ke. Installment pensi kipi. Pen laso gari nang kichipi un-e si nang ko-an ne kekat ta company aso nangphan nangkarplungdun, nangphan nanglongdun, dak lo, dak Sarthe Ronghang arong si nangphan nanglongdun. Anke labangso Sarthe Ronghang arong nanglongdunsi laso gari abang kepondetlo. Aphi karlitang EM sir Hemari Teron kedo ahutsi alangliphan choningri thusi ako alangli abang, alangli abang si ako chechak an thusi agari ako nangkepachivoi. Anasi laso gari ako kelong mati. Hemepi apoisa, totally alangli hemepi apoisa pen alang kenampo alam abang ke hoite 11 lakh abang ke leledet tahai. Setame alang down payment ke hemepi apoisa pensi alang ke kemele silo mati. Apotsi alang abang ke ningje dam lahai alam abang ke nephan si akar bok thulo. Amatsi ne ta sentiment vanglo. Lasi ne alangphan pulo. Lasi alangphan ne pu pamelo je lason alam abang ke nang ahok pe alam abang ke ne lake ne nang kroikre athe ne ke approve do. Alang abang pulo, tuve nephan nangpulo je nangphan ta ne approve avepin pen nangphan ne isi alam nangpaklang. Athe nang ekdom hemepi atum aphan kecholangrem lahai ne nangbokji pusi alang pu le he. Lasi ne pulo thik ase, nang lason nangbokji pute ahemepi vannon, lapen adim a-spot, at nangpaklang thek nai. Ako ahemepi komat ma laso hemepi aphan nangpaklang. Lapen ke itum Karbi aso ingjir atum ke lason beisa akam, lason pini kamno ke kechet a-Karbipi atum ke choklemkle. Lake alang methang kechoklem alam, alang methang choklem alam apotsi, amethang chetheraksi lahai ke neliphan nangkarbok taplo. Lapen alangli penang alam keningje do. Sanjeev Teron aphan ta alangli penang pu. Sanjeev Teron aphan ka kipu abang ta neke BJP pen kevang pen ta neke Congress along ticket chepalongdun thek. Apotsi ne nangtum APHLC along vang ta neke ticket nangpalongdun thek pusi alang pulo. Lahai ne pulo thik ase. Nang jongsi netum APHLC along vang pen nang ticket nangpalongdun thek pulote kurvangthu. Lapen nangphan ne ekdom lake ahok ne nangphan nang heri ta nang ticket chepalonglok thek nai pusi ne alangliphan pulo. Lapen ke alangli puthulo Sanjeev Teron aphan ke neke akai aphan tame neke alangphan ke neke ticket papipe pin ta un. Ne cherai gari puta pu. Lasi ne pulo nangtum ahai kama. Non amat ke sir Sanjeev Teron amat ke bang ke candidate ahisap bang dolang. Pen nangtum ahai kama nang lahai alam ke blame ke mo nang la charu long te nang aning oi, aning oi lagi hala. Lapen ke nang laso alam nangsi ningjever pu tangte nang ke dak Karbi Anglong ke nang nai sthan ave. Athe ke nang non ta nang non hesi kipulang je laso a-Sixth Schedule alam, laso alo abang ke ingsek pongpong si ihi chiven de si idam pangkep chong im puta alang pu. Te laso alam apot pulo tangte ne alangphan pulo, nang lason le si pulote nang Sixth Schedule arlo kedo, Sixth Schedule under along kedo amonit kailo. Nang ha Bangladesh, ha konane Gujarat, Bihar, lason nang damoi. Dak netum Karbi Anglong nang nangdo nangli pusi ne pu. Lapen alang abang pulo, ante nangtum a-high command lo, nangtum a-president lo, J.I. Kathar ke ante pi pusi Bonglipi en lo. Pu alam nangpu le he. Lasi Bonglipi ke-en ke lake so-arlo atum ke maiki manu jat nai, Ohomia atum pu. Lasi so-arlo atum ke nahok Miya he, ili Karbipi atum ta Miya hem damde lake Miya lo. Bongali hem lele te Bongali lo. A konane Boro hem lele te Boro lo lake. Lasi so-arlo atum ke lake akur ajat amatsi ave. Lason athasi Karbi atum ta penang bang akhei ta ke-en ta dolo. Lapen apar tame ako ili Karbi atum tame bang khek an ta dolo. Ta so-arlo atum ke lake thang alam ave mati. Lahai pen ke J.I. Kathar sar aphan ke lason kejongdun tap, lason kepailidun tap abang ke alang lahai abang chokche pusi ne alangphan pinremlo. Lapen apar tame nephan abang ke methan ingcham pu nangkir abang ke. Laso alam apeng ke Tokbi aphan ke mapak ta laso Tokbi aphan ke chini pu. Nephan tong chini abang ke onglo ne, alang aphan tong chini abang ke onglo ne, alang ke methan ingcham ta api abang ke alang ke. Methan ingcham ta api abang lake. Ha Tezpur ta abang laphan ke ekdom bangsi kelang un-e si ako nangtoi thulo ke dak. Karbi Anglong, laso methan api aphan ke. Kekor tap tap lo pulo mati. Lapen apar sitame anke ako nephan ke monit chini pu. Nephan nangchini abang ave. Nephan Tokbi Chris, Tokbi Chosma pute constituency ko-an ma dak lapu la itum la angbong alongri. Jeneba, Singhason, Langpher, Dadak Phuloni, Korkanthi, Mahamaya, Howraghat, nephan nangchini abang ave. Anta alangphan la-an kechini abang do ma. Lasi alangli pulo tuvi nephan nang pulo ne case kepide pu. Ne pulo pinon. Nang mahang me dote pinon. Ne non ta case pho dolang. Jongsi ako nang la-an jongsi nang mahang me do pulo tangte nang arloso ason chingkep jori pu ne pu. Pulo OC pen chingkilo pu. Ai, thik ase. Nang chingkilo melo. Nang toinoi pina police. Sitame nangphan abang ke ne proof ekdom with proof dokok pusi nang abang ke nahok ta kechek un-e na. Pusi ne pu he. Lapen ke nang lason ala jaha taha lason, netum Congress amonit aphansi, nangtum ke ekdom san et taho pon et taho pu. Lake netum lake san kali mati. Bang methang methang chinilo. Sixth Schedule alam koson ma, lapen Karbi khei chinghon nangji, ke kosonsi Karbi atum chepajok thekji ma bang khei pen. Labangso alam bang ta kechini pamesi bang kevang. Apotsi netum hadak atum aphan joborjos pen ketheng nam kechok dam netum ke.